cerik. Yang Cerik. Ari si Ma. Si Adi cerik deui, angger cerik. Di ditu. Ari si Ma cerik. Angger cerik. Suka ngerepeh. Sudah angger cerik kene. Cerik kene bungun duit. Gacang. Mana cerik? Wah itu sebenarnya duit kata dia teh. Lihat tuh, tinggal lihat. Cerik kene sadena. Di mana? Adi ngajak ulin Adi terusuk jauh-jauh teuing. Jadi we teh gebros ka sumur.